Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, Middle East or mazé ehón Arob dec ókkolor mazé bout kessú dhoóñr dhoóñr óibar asé bái, en hálot beci hóraf montu. Toi bái, aijja hodin dhoóñr dhoóñr report loi házir ói agi, fura saf hámaka saiyó bái. Foila cúruttún bái, kúcir hóbor loi aijja, foila cúruttún bái, kessú gónta age bái, Hamas or torfóttu hámla gorí ónora montu duwá zin Israilor military dekóra gadá, kutta, kuñirol duwá zun dekór, kessú gónta age aijja bái. Foila cúruttu kúcir hóbor óilde yián bái. Ei duní zonoré jahannamor mazé foóñsai diyé aijja dinor mazé kessú gónta age. Toi Hamas or torfóttu onoráre hoiyé dé háille eitti foijjé goi, alhamdulillah, ehón solat asé, latat hámla gorát asé Israilor military ókkolor uore, ar garir théng ókkol zin asé, inor uore yó latat hámla gorí zar, hámla gorí uore zar Hamas or torfóttu. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, yián baade. Toi Israilor torfóttun endilla Folostini manúic, Gazar Joboliya elakar mazé zin eskul asé, Joboliya Northern Gazar, toi éçe eskul banai táikke dé endilla. Zun eskuloré shelter banai táikke dé endilla eskulor uore hámla gorónor zoriya sair zon manúic mara giyé. Israilor hámlar mazé bái sair zon manúic mara giyé. Se dhoóñr kúcir hóbor óilde bái, toi onorá só report, Trump or torfóttu especially manúic envoy di feçaiye buli hoór, manúic di feçaiye buli hoór, Duhár mazé. Especially manúic ókkol bóle Trump or torfóttu di feçaibo hotá hoibolla buli hoór Gazar babote. Toi zodi bái yián goródde óile beci bála hotá, kiyólla Folostin Gazar deal zodi Israile gorí féla, toi maincólla bóli beci bála óibo. Toi ar Donald Trump ottu e hotágan neille mane yián óito fare. Ar sóiyi goródde óile toi Amerika ete beci cá misá hotá hoó, Israil de Amerika, toi ar sóiyi ódde óile yián ekkán dhoóñr bála óibo, ar no ódde óile yián ekkán fura duniyar ekkán dhoóñr dúka diya fán óibo Trump or torfóttu. Toi bái, sobse dhoóñr video bútore ibá Iranor Ayatollah Ali Khameneir video ibá, ibá nize baze muúntu aiyóre hoiyé dé, onorá report ó só muúntu. Toi ibá fura Iranor maincór muúntu aiccí baade hoódde, Amerikaye hoóde, aijja hoóde 40 bosór lóti ór hoóde. Ibá video bút hoódde. 40 bosór foijjonto onorá report só, ibá hoódde Amerikaye sirif IRGC group zibá asé, Iranor mazé Islamic group zibá asé, íbar under e dec solodde yíanoré, íbar group íbar under ottún nelai félabolla buli saádde. Aijja 40 bosór óiye Amerikaye kucíc gorédde e group íbar under ottún nelai félaiyóre sorkaror under e gorí félaito saádde. Kintu Amerikaye kintu aijjó foijjonto kamiyabi no óiye, kintu sár mottún kamiyabi no óibo, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. ملت ایران نیست، اینو می‌دونیم، ما بلدیم، اما این با اون خیلی فرق داره. آمریکا یک ثروت عظیم، یک امکان عظیم سیاسی و اقتصادی رو با انقلاب اسلامی از دست داده. بعد هم Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, onorá video bái zibá faní dekóra, ibá óilde Saudi Arobor video bái. Toi bái, onoráre report ó diyum, onorá report só. Toi bái, e video gán Saudi Arobor mazé óiye, toi bái, e gozob ín Saudi Arobot gaiyóre añí hoi no fari, afetoto Israilot óito fare, Israilot aró dhoóñr dhoóñr ham ókkol, gunár ham ókkol, ar endilla bútore bútore beci dhoóñr dhoóñr ham ókkol goródde óito fare. Kiyólla hoilé ze mosibot Israilor uore aá foitto, e mosibot Saudi Arobor uore dahá sar. Toi bái, zibonor mazé zonno de zagar mazé honsor beca beci hondilla hondilla zodor onorá só, hondilla luksan ókkol cúru ói giyói Saudi Arobor mazé. Toi bái, endilla lattat mazé Saudi Arobor mazé yar age ebbar giyé onorá hoi faro, kintu yíayo zar. Toi ze gozob Israilor uore aá foitto, ín ehón Saudi Arobor uore dahá zar bái. Toi yián ekkán dhoóñr Saudi Arobor ibarot hásol gorá foitto, ar Folostinor support gorí mati za foitto hámaká Saudi Arobor torfóttu. Toi Saudi Arobor to yián no gorér uá bái, yián to hámaká gorá foitto, toi yián óilde gozob ínorá. Toi ibarot hásol no taráttu. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onorá muúntu ziyán dekóra, ibá óilde IRGC group or torfóttun, IRGC ókkol zibá Iranor military ókkol asé, íbar torfóttun uggwá dhoóñr deal gorér. Toi deal gorér de thaimor mazé ítara sóbi yián bair goijjé. Sóbi yián bair gorí baade IRGC group or commander torfóttu elan goijjé de, hoóde añára hoóde eén hátiyar ókkol hoóde añára aijjó foijjonto raikkí hoóde, eén hátiyar ókkol añára aijjó foijjonto raikkí, ziín hoóde aijjó fura duniyar muúntu honótte no dahái, tará no óiyo dekí. Eén hoiyóre íbar torfóttu hoiyé, yá baade ítarar torfóttu hátiyar uggwá dahái bóli bái. Toi yá baade bái IRGC zibá commander asé, íbar torfóttu report cók goré, hoiyé de, añára hoóde Iran hoóde honíkkar tolla no, Añára hoóde honíkkare ki no dhorai, añárar decólla bóli, añárálla bóli zodi zora hótora óiye dé óile, honókkan luksán óiye dé, honókkan bec kom óiye dé óile, añára Iran nize bade fáisala gorí gorí nize bade hámla goijjum de, añára honíkkar baforé no dhorai. Engori ekkuare íbar torfóttu strongly ekkuare fura duniyai zin western country ókkol asé, tarare zobordos dómok diye. Íbar torfóttu hoódde añára honíkkar hotá loi, folanar hotá loi, folanar hotá loi ki gorí de no, hámla goríyum de no, zulum goríyum de no, mariyum de no. Añárálla hótora óiye dé óile añára ze honó thaimor mazé añára nize nize fáisala gorí, nizore nize añárar takot loi, añárar bol loi añára hámla goijjum de engori íbar torfóttu. Te báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde báiyain Iranor zibá, Iranor uggwá dhoóñr leader ibá óilde, zibá foreign minister asé, íbar spokesperson ibár torfóttu hoiyé dé. Toi yar agottú, yar agor din háilla ar ibá, yián háilla zibá Fransor president asé Emmanuel Macron, íbar torfóttu hoiyé dé fura duniyair mazé sobse hótora dec óilde, fura duniyailla bóli hótora, fura duniyailla bóli hótora dec óilde Iran, engori íbar torfóttu boyan diyé. Toi íbar torfóttun Iranor zibá spokesperson asé íbar torfóttun yiánor reject goijjé. Reject gorí bade hoódde Iran fura duniyailla bóli honó hótora no, yiánore buzáibolla kucíc goijjé íbar torfóttu. Iran fura duniyailla bóli hótora de no, Iran ubálla bóli hótora, zibá Iranolla bóli hótora. Zibá Iranolla bóli hótora, Iran íballa bóli hótora de, Iran fura duniyailla bóli hótora no, en hoiyóre zibá Emmanuel Macron zibá fura duniyair muúntu boyan diyé, Iranor image ore háraf goríbolla kucíc goijjé, íbar torfóttu yiánore reject goijjé, ar íbar torfóttu sófai boyan diyé Iran kiyólla bóli hótora de yiánore buzáibolla kucíc goijjé. Ekkán sobse dhoóñr bála hóbor óilde báiyain Siriyar babote. Siriyar mazé ziyán Damaskor mazé airport accíl, Israelor torfóttu damage goijjíl, ar ehón sorkar bodolonor baade toi Damaskor ziyán airport asé, yián ehón salu ói giyói. Toi salu ói baade yó onora ziyán plane dekór, yián óilde Qataror plane. Foóila cúruttún Siriyar mazé ehón, Siriyare fura saf thík gorí baade foóila cúruttún Damaskor ziyán airport asé, yiánor mazé Qataror torfóttu land goijjé, Qataror torfóttu yiánor mazé ehón solafira cúru goijjé, foóila cúruttún Qatarottu goijjé de yián dehá zar. Toi báiyain, hóboror lastottún ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onora muúntu zibá dekór, ibá óilde Canadar Prime Minister. Toi ibá nize bade kamrar muúntu aiyóre, fura duniyair muúntu aiyóre ibá nize bade giya di félaiye, resign di félaiye Prime Ministeror hamottú. Kiyólla di félaiye? Onora hóbor fúinno no táibo, di félaiye. Eddur fúinno de, kintu kiyólla di félaiye yián óilde báiyain, ibá nizor MP ókkol ziín asé, ibá nizor MP ókkolor zoriya ibáttu resign diya foijjé. Mani ibáye ehón decór mazé honó mani fáidar ham nógoré. Engori mani ibá economylla bóli ar decólla bóli kessú fáidar ham nógoré. Engori manúic ókkole bicí protest ókkol mani illa bicí bútore bútore bicí protest ókkol goijjé. Toi protest ókkol gorónor zoriya MP ókkoloré saf goijjé. Toi endilla MP ókkolor torfóttu baade ibáre nizoré ze ki goijjé. Ar ibáre sippé MP ókkole, MP ókkole nize bade ibár sorkaror MP ókkole hoódde. Toi ki goró tuñí ki ói zagói? MP ttu, sorry, Prime Ministeror hamottú ki gorí zagói? Tuñí resign di félo. Engori zagói MP ókkole support nógoré ibáre, yóttu tunor mazé nize bade kamrar muúntu aiyóre ibár torfóttu resign di félar engori ibár torfóttu hoiyé. Toi ibá arekkán sobse bura hóbor óilde yián ki hoibá no, ibár torfóttu. Toi ibá baade areggúa zibá ibár zagar mazé tíaibó, ibá ibáttu ar bicí hótornak, ibá bóle báiyain Folostin, Folostinore bilkúl support nógoré ibáye, ibáye support nógoittó, support nógoillé kintu ibáye mani endilla hótornak no accíl, kintu giya zibá areggúa óibo, yó bicí hótornak, ibáye hoiyíl de báiyain Iranor uore nuclear uore hámla gorí dibolla bóli hoiyíl Israelore. Prime Minister no bonibar agottú lóti Israelore support goittó hone, asé Prime Minister no boni dite. Toi étolla bóli ar yián ekkán ar bicí dhoóñr hótora óibo. Toi Canadar Prime Minister zibá bonibo ibá Iranor bilkúl opposite óibo. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, onora beca beci report loiyóre muúntu wagi. Toi báiyain, support gorí zaiba fottí ekbare. Toi fottí ekbare support gorí zaiba. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur.